Si tuzan caan ah Bawipa a ṭha tuk hringhran. Hiti bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭha si ko seh. Online in kan sin te a rak i pummi Pathian mithiang hna, Pathian fadawt vialte hna, nan umnak hmun cio Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thinlung taksa thlarau damnak thluachuah in pe ko hna seh. Tuzan caan ah kan hawile zong nih an rak i pum i kan sin te Bawipa an rak thangṭhat i Bawipa thangṭhatnak hmun ah an rak i tel khawh cio nak lai a share rih lomi kan um si ahcun mah page te kha zaangfahnak tein rak kan share piak ṭhan u law minung tampi nih Bawipa an rak thangṭhat khawh ve nak hnga timi kha tuzan caan ah atu caan ah a rak in sawm ṭhan kan duh ko hna. Tuzan caan ah Bawipa ṭha tuk hringhran kan phu kan tawk lo in thluachuah a kan pe i kan phu kan tawk lo in thluachuah a kan pe i a kan cawisangtu Bawipa a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le atu caan ah hin Bible ca kai thimmi hmun hnih ah ka rak rel lai i a pakhatnak ah Johan a ngan pakhat a hme 27 nak te khan ka rak rel lai. Ka hnu i a ra dingmi cu a um ko. Kei hoi hna cu a ka denh hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo, tiah a leh hna. Cun Luk a ngan 15 a hme 18 19 te kha ka rak rel lai. Luk a ngan 15 a hme 18 in 19 tiang ka rak rel lai. Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa Pathian sin le na sinah ka sual cang. Na fa ti awkah kaa tlak ti lo. Na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko, tiah a ti. Cucaah a tho i a pa sinah cun a kir. A pa sin a pa sin lei kir ah cun aa thawh. Hika hmun ah zeidah van lak ka duh ti si ahcun ka tho lai i tinak ka tho lai i ka tlak hrimhrim lo tinak zawn te kha a van lak ka duh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Si tuzan caan ah hin tlangtar bantukin thawhtak nun thluachuah timi te kha ka rak i tar la le a khawngsin kha ka rak i ṭat phot le zei kan ti la nanmah ka chuah khawh lo zong ah khan atu chan ah cun a chimtu nakin a ngaitu hi an thiam deuh an thei deuh ti hi le ka van in bochan ngai ko hna. Thawhtak nun thluachuah timi si la le Bawipa nih a kan hman khawhnak ding ah hin zeidah kan thawhtak lai i zeidah kan kaltak lai? Cun Bawipa nih kan chungkhar ah thluachuah a kan pek khawhnak ding caah hin zeidah kan thawhtak lai i zeidah kan kaltak lai timi te hi tuzan caan ah rak i hrawm ṭi hna usih timi ka van duh le saupi ka chim kho hrimhrim lai lo natein ka chimmi chung tein thlacamnak te he Jesuh min tein ngai ding in Jesuh min kan sawm ṭhan hna. Bawipa nih a kan hman khawhnak ding ah hin kan thawhtakmi kan ngeih a hau. Bible ah zeidah kan hmu ti si ahcun ra u law Bawipa sinah kir cang hna usih. Cucaah cun ka dawtmi hna, Bawipa nih hin kanmah le kan sining cio in hin khuaruahhar in hin kan ram le kan miphun caah hin hman a kan duh. Bawipa nih zeitindah a kan hman khawh lai ti si ahcun Bawipa nih a kan hman khawhnak ding ahcun Bawipa kei cu santlai lomi ka si tiin tangdor nun ngeih in le kan thinlung put ṭha ngeih in Bawipa hmaiah teidor tein kan um ahcun Bawipa nih a kan hman khawh Bawipa nih a kan hman khawhnak lam cu a si tiah hin tuzan caan ah hin ka ruah i cucaah ka dawtmi hna Bawipa nawl ngai bu tein Bawipa nih a kan hman khawhnak ding ca le Bawipa nih khuaruahhar in kan khuatung kan khuatlang ah Bawipa nih a kan hman khawhnak ding caah hin Bawipa nawl ngai bu tein nifatin te kan nunnak hi hmang hna usih ti hi ka duh. Kanmah nih kan kawl khawh ruang zongah vawlei cungah kan ngeihmi chawleva vialte hna, kan chungkhar ah kan ngeihmi thluachuah vialte hna hi kanmah nih kan kawl khawh ruang le kanmah nih kan hmuh khawh ruang le kanmah nih suilungun chawva tampi kan cawk khawh ruangah kan hmuhmi thil hna hi an rak si lo. Bawipa nawl kan ngaih tikah, Bawipa duhning tein kan nun tikah kha vialte hna kha Bawipa nawl kan ngaih i a theipar lawng te an si i Bawipa nawl kan ngaih tikah kha vialte theipar kha Bawipa nih kan chungkhar ah thluachuahnak, kan khuatlang ah thluachuahnak an rak kan pek ti kha van chim ṭhan zong ka duh. Cucaah cun Bawipa nawl a ngaimi, Bawipa nawl zeitik poah Bawipa nawl ngaih ai thimmi si ko hna usih ti kha van chim ka duh i cun Bawipa nih a kan hman khawhnak ding ah hin Bawipa nih a duh lomi thil hakkauhnak te hna, zei kan ti la, mi thangchiatnak te hna, ziar ngeihnak te hna khi zei kan ti la, mah le mah sang tuk i chiahnak te hna kha tuzan caan ah hin kan kaltak a herh i Bawipa nih kha vialte kan kaltak ahcun Bawipa nih khuaruah a kan hman ko la timi zong kha van chim ka duh i. Caan tampi ahcun caan tampi ahcun Bawipa nih thluachuah a kan pek le Bawipa nih thluachuah a kan pekmi thil tu ah khan i lawm in petu Bawipa kha philh in thluachuah ah khan ai lawmmi hi tampi kan um tiah hin ka zumh le cucu minung tampi nih kan zia zong a si tiah tuzan caan ah hin ka ruah i cucaah cun Bawipa nih a kan pekmi thluachuah i lawm loin a kan petu Bawipa sin lila tu i lawm hna usih le Bawipa cu thangṭhat a duhmi Pathian a si caah Bawipa hi thluachuah zong hi hi thluachuah zong hi Bawipa nangmah nih na ka pekmi si kai lawm tuk kan van ti ah khin Bawipa nih khin ah ka fa hi thluachuah pek a phu tuk hi te tiin thluachuah a nganpi pek duhnak thinlung zong khi a kan ngei i tuzan caan ah hin ka dawtmi hna a kan zohtu vialte hna Bawipa nih an pekmi thluachuah ai lawmmi na si sual maw? An petu Bawipa kha philhmi na si sual maw? Tuzan caan ah hin thluachuah ah i lawm loin a kan petu Bawipa thluachuah i lawm in a petu Bawipa thluachuah i lawm in zeitik caan poah Bawipa sin lawmhnak bia chim hna usih ti kha tuzan caan ah hin sawm kan duh ṭhan hna. Cucaah hin Cucaah Bawipa nih hin thluachuahnak a kan pek hnga zat in a kan pek khawh lonak a ruang cu thluachuah ah kan rak i lawm deuh tawn ruangah hin Bawipa nih thluachuahnak pek hnga zat in a kan pe tawn lo i thluachuah hi hmuh hnga zat in kan hmu tawn lo i kan thinlung kan chungkhur khar ah thluachuahnak co hnga zat in kan kan co khawh tawn lonak hi thluachuah kan i lawmh deuh caan thluachuah kan i lawmh caan ah hin a rak si. Cucaah cun a kan petu Bawipa sinah hin i lawm hna usih law Bawipa sin lawmhnak bia chim hi daithlang hna hlah usih ti kha tuzan caan hin sawm kan duh hna. Caan tampi ahcun pakhatnak ah chaw le va hi kan chiah i caan tampi ahcun chaw le va hi pakhatnak kan chiah caah kan hak a kauh tuk ruangah thluachuah hi kan hmu kho tawn lo. Pakhatnak ah Bawipa hi chia peng hna usih law Bawipa nih a caan a za a ti tikah khuaruahhar in a kan hlorhtu le khuaruahhar in a kan cawisangtu Bawipa nawl kan ngaih tikah khuaruahhar in a kan cawisangtu Bawipa a si lai i Bawipa kan lawmhter tikah Bawipa nih khuaruahhar a kan cawisan lai i kan miphun le kan ram ah khuaruahhar in thluachuahnak a kan petu Bawipa a si ko lai ti hi van chim ṭhan zong ka duh. Cun tuzan caan ah hin kannih te thluachuahnak tuzan caan ah hin kannih te thluachuahnak kan hmuh khawhnak ding caah zeidah kan thawhtak a herh? Zeidah thluachuahnak hmuh kho lo ding zeidah kan nunnak hin dawntu a si tawn? Ka dawtmi hna tuzan caan han ṭha tein van ruat ṭhan ta hna usih ti ka duh. Mah hi ka chimmi hi a chim zia ka thiam lo natein a biapi tukmi si tiah ka ruah. Minung tampi nih thluachuah tampi hmuh kan duh. Asinain thluachuah kan hmuh khawhnak ding caah zeidah kan thawhtak a herh timi hi kan ruat tawn lo tiah ka ruah. Tuzan caan ah kan nih te thluachuah kan hmuh khawhnak ding zeidah kan tuah a herh? Hakkauhnak te hna, hnahchuahnak te hna, i phorhlawtnak te hna, mi zei ah kan rel lonak te hna le kan nunnak ah taksa in kan taksa in kan duhmi taksa in a kan uktu thil vialte kha tuzan caan ah thluachuah kan hmuh khawhnak ding caah kan kaltak a hau ti hi ka ruahmi si. Kan nunnak ah taksa in a kan ukmi taksa duhnak te hna tak zei kan ti la pumsa duhnak te hna kha kan kaltak a hau. Cucaah cun tuzan caan ah hin ka dawtmi hna Bawipa nih thluachuahnak a kan pek khawhnak hnga ding caah kan duhmi vialte kha kaltak in taksa in kan duhmi pumsa in kan duhmi vialte kha kaltak in Bawipa zeidah thluachuah ka hmuh khawhnak zeidah na ka duh piakmi a si, zei bantuk dah na nawl ka ngaih la tiah nifatin te Bawipa ruahnak hal peng hi a biapi tuk tiah hin ka ruah. Caan tampi ah kan nih Aizawl ah khua kan rak sak tikah kan unau kan unau pali tein khua kan sak tikah hika hmun ah Remrem nih zeitindah a kan ti tawn ti si ahcun Bawipa thil pakhat kan tuah lai Bawipa hi ruahnak hal hi a ṭha bik ti le caan tampi ahcun thil kan duh tikah Bawipa mah hi a ṭha maw, mah hi ka tuah hin a ṭha la maw, hi ka tuah hin a ṭha la maw, na lung in lawmhter la, na ngaih kan chiatter sual la maw ti i Bawipa hi ruahnak hal peng hi a ṭha tuk ti ahhin chungkhar kan i pumhnak hin thazaang kha kan pek tawn le ka ruat. Caan tampi ahcun mah kha ka thinlung ah khin a nung tuk le caan tampi ahcun taksan kan duhmi khi Bawipa khi ruahnak kan hal tawn kan hal tawn theng lo le kan duhmi cu kan tuah thluahmah ko. Asinain kan duhmi kan tuahnak khan thluachuahnak a um maw timi khi tuzan caan keimah le keimah khi bia kai hal tawn le tuzan caan ah a kan zohtu vialte zong tuzan caan ah na nunnak te ah khan bia rak i hal hmanh. Na duh tukmi thil na tuah tawn ah khan Bawipa duh ning in na rak tuah tawn maw, Bawipa na chim hmasat tawn maw timi kha hal kan duh hna. Tuzan caan ah hin thil pakhat te kan tuah lai zongah a hme bik in a ngan bik tiang kan tuah lai zongah Bawipa mah hi ka tuah cang lai, mah hi ka tuan a ṭha la maw timi khi Bawipa hal ta hna usih timi kha tuzan caan ah sawm kan duh hna. Kei zong kan len lai hmanh ah ti Bawipa ka leng cang lai tiah Bawipa kan chim ah khin chun tlak kan i nuam cu. Zingka kan thawh ka te ah khin Bawipa tuzing na ceu dawh ṭha na ka phakter caah kai lawm tuk. Tuni chun ah hin nangmah nih damnak he na ka phakter caah na nawl ngaih bu tein hi tunu chun caan hi na nawl ngaih bu tein caan ka hmang la. Na duh lo dingmi biafang, na duh lomi biafang, na duh lomi bia ka hman sual nak hnga lo ding caah ka hmur ka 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 leidang vialte he rak ka veng ko tiah zingka kan thawh ka tein Bawipa kan nunnak kan caan vialte kan pek dingin chun tlak kan i lawm cu mu. Cu ve bantukin a kan len lai zongah thil kan hruk lai zongah pakhat khat thil kan cawk lai zongah kan duhmi a kan tuah lai zongah Bawipa mah cu ka tuah cang lai, mah cu ka tuah cang lai, na hna tla la maw, na duhmi si la maw tiah Bawipa kan chim hmasat peng ahcun Bawipa ai lawm i a kha vialte thil hmete a hmete zeihmanh zeihmanh i kan rak rel lomi thil kha Bawipa kan chim ahcun Bawipa ai lawm i kha thil zong khan Bawipa nih khuaruahhar in thluachuahnak a kan pek tawn ko ti kha tuzan caan ah hin chim ka duh ṭhanmi a si. Cucaah cun ka dawtmi hna, vawlei chung kan nun caan tawi te ah hin Bawipa nih a kan hlanhmi thluachuah hi Bawipa he hmang ṭi hna u sih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa he kan hman ṭi lo ahcun aw kan ngeihmi sui lungun chaw le va vialte hna hi chikkhat te ah mit ṭhep kar ah an lo an tlau kho tawn. Cucaah cun kan ngeihmi thluachuah hi Bawipa he hmang hna u sih ti kha tuzan caan hin sawm kan duh hna. Kan ngeihmi chawleva zong Bawipa he kan hman ṭi lo ahcun aw an chim tawn kha kan pale nih tangka kan ngeihmi chawleva tampi cu an thla ne sar in zuang tawn a ti cu le ka ruat cu Bawipa he chawleva Bawipa nih kei zong chawleva a ka hrawmh caan a ka hrawmh caan ah Bawipa duhning tein le Bawipa ka chimh hmasat lo i ka hmannak ah Bawipa ka chimh hmasat tawn lo ahcun aw ka ngeihmi tlawmpal te hmanh khi a loh tlau khi a rang tuk tawn. Cucaah cun kan ngeihmi chawleva tangka zong te Bawipa thluachuah hi vial tangka na ka pek caah kai lawm tuk ti i Bawipa kan van chimh i Bawipa he kan hman ṭi ahcun Bawipa nih khua a kan khanpi, Bawipa nih khua a kan sakpi, Bawipa nih a kan hmanpi ahcun kan ngeihmi tangka khi a sip tuk cang cu. Kan hmannak khi zeidah van chim ṭhan ka duh ti si ahcun Bawipa he kan rak hman tawn lo ahcun tangka ting khat hnih khi a loh khi a fawi tuk le zei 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 ah hme hi tangka ting hnih hi a tam tuk ṭung, zei luk luk malak lo in a loh tawn ti khin kan ti tawn, kan ti tawn caan um khi mu. Cucaah cun Bawipa he kan ngeihmi chawleva zong hi a hmang ṭi mi si hna usih ti kha tuzan caan ah hin sawm kan duh hna i Bawipa he kan hman ṭi ahcun a tlawm te zongah a karhter khotu Pathian a si i Bawipa he kan hman ṭi ahcun zeihmanh kan neih lo zongah amen ti khawhnak nun kha kan ngei tawn. Cu a kan ngeihtertu cun Bawipa a si. Cucaah cun eidin thaw lo kan ei zongah Bawipa he kan ei ṭi ahcun, Bawipa he kan ei ṭi ahcun ka thawtnak te hna kan ngei tawn khi mu. Cucaah cun eidin thawthaw, buh le sa thawthaw kan ei zongah Bawipa sawm, Bawipa kan sawm lo i Bawipa he kan ei ṭi lo ahcun ei chung a pil tawn lo i kan nunnak ah pawkhimnak zong a kan pe tawn, a kan pe tawn lo i cu kan eimi lila nih cun kan nunnak a kan hrawk tawn i cu kan eimi nih cun kan nunnak lila ah dam lonak te hna kha a kan chuah a chuahter tawn i cucaah cun a zei thil hmanh hi Bawipa he hmang hna usih ti kha tuzan caan ah hin sawm kan duh ko hna. Cucaah cun ka dawtmi hna, kannih Pathian nih, cucaah cun ka dawtmi kannih cu Pathian nih amah mui keng in a kan sermi kan si caah kannih khi zei kan ti la, ka chimmi khi ka holh khi a rang tuk rua dah ka ti. A ngaihpiak zia tu kha rak ka chim, rak ngaihpiak zia tu kha rak ka thiam u ti. Ap khi cawh hrup hrap khan ka rak chim ko la le zaangfahnak tein nanmah tu nih khan a ngaihpiak a ngaih zia kha rak thiam hram u ti kha sawm kan duh ṭhan hna. Kannih cu Pathian nih amah mui keng in sermi kan si caah Bawipa nih amah muisam keng hi a kan duhpiakmi si. Tu caan tampi ah kannih cu thlarau mi kan si caah, thlarau Pathian rianṭuanmi kan si caah mi tampi nih khin kan nunnak ah khin Pathian rianṭuantu kan sinak khi an hmu kho tawn lo. Le cucaah cun kannih Pathian rianṭuanmi kan si caah, Pathian dawtmi hna, Pathian fa kan si cang caah nifatin te kan nunnak ah hin zumlotu sin kan nun ah maw, zumtu sin kan nun ah maw, kan nunnak ah Pathian mi kan sinak hi nifatin te kan nunnak in hin Pathian muisam keng ding kan si caah nifatin te kan nunnak ah Bawipa mui a kengmi kan si khawh nakhnga Bawipa nawl nawl ngai bu tein le Bawipa sawm bu tein le Bawipa ṭihzah bu tein nifatin te kan nunnak hi hmang hna usih law, zumlotu sin kan kal tikah kan nun in ah kan nun ah Pathian an hmu lai i tampi kan chim khawh lo zongah kan nun i Pathian an hmuh ahcun, aw, Pathian mi pei a si hi tiah kan nun in Pathian an thangṭhat ve lai. Cucaah cun nifatin te kan nun ah han Bawipa hi tlaih ko hna usih ti hi tuzan caan ah hin sawm kan duh hna. Caan tampi ahcun Pathian rianṭuantu kan si caan ah Pathian mui hi kan keng tawn lo i Pathian muisam hi kan keng tawn lo i zei kan ti la, vawlei cung kan nun caan ah khi pumsa duhnak te hna in, hakkauhnak te hna in kan nun kan kan nunnak kan duhnak a kal caan ah minung tampi nih oh Pathian rianṭuan mi si ko nain a hak a kau tuk tangka a duh tuk ti hna in khin a minung tampi nih khin a kan ruah caan a um. Cucaah cun ka dawtmi hna minung kan si caah ahohmanh a tlingmi kan um lo. Natein Pathian rianṭuan mi Pathian dawmi Pathian fadawt kan si cang caah nifatin te kan nunnak ah hin Bawipa caah zumhtlak tein hin nung nun i zuam hna usih. Cuti ka chim tikah kei zong hin Bawipa caah zumh ka tlak tuk tinak a si ve hlei lo. Asinain nifatin te zumtu cu nun a cawngmi kan si caah kei zong atu hin nun ka cawn lio cuahmah a si. Zumtu cu nifatin tein kan tonmi thil kip hin nun a cawngmi kan si caah hin ahohmanh thlarau lei ah kan zumhnak der hin lo tein Bawipa ram i kar kan hlannak ah hin zumhtlak tein Bawipa nawl ngai bu tein nifatin te kan nunnak caan hi hmang hna usih ti hi tuzan caan ah hin sawm kan duh hna. Cun zeitik caan poah kan duh bikmi hi Bawipa siseh ti hi tuzan caan ah sawm kan duh rih ko hna. Caan tampi ahcun kan duh bikmi hi phone hna a si tawn. Caan tampi ah kan duh bikmi hi vawlei thilri sui le ngun chawva, sui ngun te hna an si tawn. Thil puan te hna an si tawn. Caan tampi ah kan duhmi hi nang teh zeidah a si? Tuzan caan ah online ah rak i pummi kan sin te ah Bawipa a rak thangṭhatmi vialte hna teh tuzan caan ah na duhmi hi zeidah a si? Ka duhmi hi teh zeidah a si? Caan tampi ah caan na pekmi hi zeidah a si? Caan ka pekmi hi zeidah a si? Caan tampi ah kei zong ka thinlung nih cun a theih tuk ko na tein Bawipa hi caan ka pek khawh lo caan hi a tam tuk hringhran. Khi tikah khin ka nun khi ai nuam lo. Ka duh bikmi hi Bawipa si loin hin caan tampi ah vawlei thil te hna a rak si tawn. Chawleva sui lungun te hna a rak si tawn. Cucaah cun ka dawtmi hna Bawipa nih a kan duhpiakmi hi vawlei chawleva sui lungun hi a si lo. Vawlei cung sui lungun chawleva vialte hna hi cu aw Bawipa ta an si dih, Bawipa kut ah ummi an si dih. Kan duh bikmi hi Bawipa a si ahcun Bawipa kan duh bik i pakhatnak ah Bawipa kan chiah ahcun Bawipa fale kan si cang caah Bawipa nih kha vialte thluachuah a ka pek hi a kan sanh tuk. Zei ruang dah caan tampi ah thluachuahnak Bawipa nih a kan pek lo a kan pek tawn lo ti si ahcun kan duhmi hi vawlei thilri chawleva te hna a si tawn i usa kan pekmi hi Bawipa a si tawn i kan duh kan duh deuhmi hi chawleva sui lungun te hna minthannak te hna a si deuh tawn. Khi tikah khin Bawipa cu kan nunnak in ai thangṭhat lo tawn lo i kan nunnak in ai ai lawm tawn lo i thlarau le kan nun a rocarnak tawn hna kha a rak si. Tuzan caan ah hin thlarau le nun hninhnonak kan hmuh khawh nakhnga ding caah le kan zumhnak ah ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga le kan zumhnak ah ṭhawnnak nun hninhnonak kan hmuh khawh nakhnga ding caah nifatin te kan nunnak ah Bawipa pakhatnak ah chiah peng le Bawipa duh peng Bawipa duh bik hi a si ko ti hi tuzan caan ah hin chim ṭhan ka duh. Tuzan caan hin ka dawtmi hna kan duh bikmi hi Bawipa si ko seh. Caan kan pekmi hi Bawipa si ko seh. Bawipa nawl kan ngaih i Bawipa kan duh bik i Bawipa caan kan pek ahcun aw kan ral vialte hi Bawipa nih a kan dohpiak khawh ko. Kan ral vialte hna hi Bawipa nih a kan teipiak khawh ko ti hi tuzan caan ah hin chim ka duh ṭhan. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan caan ah hin Tuzan caan ah hin kan tlaihchanmi hi vawlei thil hna an si tawn i kha vialte kha Bawipa nih a kan hman khawhnak ding caah le Bawipa nih khuaruahhar in kan ram le kan miphun caah a kan hman khawhnak ding caah vawlei thil kan duhmi vialte hna le pakhatnak ah Bawipa kan chiah khawh lomi vialte hna kha dawntu an rak si. Tuzan caan ah hin Bawipa nih a kan hman khawhnak hnga ding caah le Bawipa nih khuaruahhar in a kan hman khawhnak ding caah cun pakhat khat kan thawhtak a herh. Tuzan caan ah hin nang zeidah na thawhtak la, kei zeidah ka thawhtak la. Tuzan caan ah hin Bawipa nih kan zapi din hman a kan duh. Kei zong ka aw ṭhat ruangah Bawipa nih a ka hmang lo. Hika hmun ah iang iang siseh, rem rem siseh, biakku siseh, Pathian rianṭuantu vialte hna khi Bawi kan fim tuk ruang le kan thiam tuk ruang, kan aw ṭhat tuk ruang Bawipa nih a kan hmang lo. Tuzan caan hin kan zapi te hin Bawipa nih hman a kan duh. Ka dawtmi hna nu le pa zong hika hmun ah a kan zohmi nu le pa zong kan um si ahcun zei kan ti la kannih cu Pathian rian kan ṭuan kho lo, evangelist kan si kho lo, thawngṭha chimtu pastor kan si kho lo, singer kan si kho lo, Pathian rianṭuannak kan ngei lo tiah kan i ruah men ko la. Sihmanhsehlaw kan ihnak hmun tein kan um hmun tein kan chungkhur khar in kan inn lo tang te zongah Bawipa nih a kan hman khawh ko ti hi tuzan caan ah an chim kan duh rih hna. Ka dawtmi hna, ka nu le ka pa hna, kan umnak hmun tein thlacamnak tein Bawipa nih hman a kan duh. Sia Za Hlun Thang a rak dam lio ah khan Rengkun ah Hmawbi ah khan an inn te an Khrihfa an biakinn ah khan thawngṭha chim a rak ka sawm bal. Rengkun ka rak phak lio te si caah khan mah lio cun thawngṭha chim a rak ka sawm lio ahcun zeitindah ka rak chim ti si ahcun annih cu ngakṭah zohkhenhmi an si cu mu. Ngakṭah zohkhenhmi an si kha khan kan nu le pa kan nu le kan pa pawl kha minung tampi kan um ve le Bawipa nih a kan hman khawhnak ding caan zeidah kan tuah a herh timi thawngṭha te kha ka rak chim bel. Cun ka nunnak hmang in tette ka rak khanmi khi thil tampi kha a rak um. Le cu ahcun zeidah ka rak chim ti si ahcun kan nu le pawl caah zeidah ka rak chim ti a si cun ka nu le hna Bawipa nih thluachuahnak pek an duh hna i kan miphun le kan ram caah kan fanu le kan fapa caah khuaruahhar hman an duh hna. thawngṭha chim theng in a ka hmang lo. Pathian rian hi khua kip ah kal in thawngṭha chim theng in Bawipa nih an hmang theng hna la lo. Asinatein Bawipa nih na umnak hmun tein na ihkhun cung tein na tappi na tappi na inn lo tein Bawipa nih hman an duh. Zeitindah Bawipa nih a kan hman khawh lai? Thlacamnak zong hin dawh Bawipa nih hman a kan duh cu timi te kha ka rak chim bel. Le tuzan caan ah hin cu ka bia te cu van nolh ṭhan ka duh. Uh, tuzan caan Bawipa nih a kan hman khawhnak ding caah hin zeihmanh kanmah le thiamnak zeihmanh a hau lo. Zei taktak hmanh khi a hau lo. Bawipa keimah cu zeihmanh lo ka si tiah Bawipa hmai i sung kan khan i Bawipa hmai ah mitthli kan bungh i Bawipa hmai ah teidor tein thla kan cam i kan miphun le kan ram ca i khatete kan thla kan cam ahcun kan miphun le kan ram ca zong a thlacamnak in Bawipa nih hman an duh ko hna timi kha tuzan caan ah chim kan duh hna. Le ah um, fapa tlau pa tuanbia kan zoh si ahcun zeitindah ti ti cu tampi ka chim la lo. Le fapa tlau pa nih cun zeitindah ti ti si ahcun ka tho lai i ti ka pa hmai le Pathian hmai ah ka sual cang na fa ti awk hmanh kaa tlak ti lo ti. Johan chungah ka relmi Johan chungah ka relmi pakhatnak 27nak le Luk a ngan 15 18 19 chungah ka rel ahcun ka tlak lo tinak kha si. Kei cu a ka denh hri phoihtu hmanh ah ka denh hri a ka denh putu hmanh ah kai tlak lo ti khaka zawn te kha ka uar tuk. Le tuzan caan ah zeidah ka biadonghnak ah chim ka duh ti si ahcun fapa tlau pa zong nih Pathian hmai le na hmai ah ka sual cang na fa ti awk hmanh kaa tlak ti lo tiah a ti. Le tuzan caan ah hin Bawipa nih khuaruahhar a kan hman khawhnak ding caah hin ka tlak lo tinak nun hi nei hi a biapi tuk ti hi tuzan caan ah kei nih cun ka ruahmi si. Ka dawtmi hna Bawipa nih a kan hman khawhnak ding caah hin ka tlak lo ti hi a biapi ko. Caan tampi ah kei zong Pathian rian ka ṭuan caan ah ka duh cem kai ziak cemmi hla ka hla mei lah ka ti la cu ti kai ziak cemmi hla mah hla ka sak ahcun a ka aw a ṭha bak ko tiah minung lei in seihchiahnak ka ngeih caan hang Bawipa nih a ka hmang duh tawn lo. Ka mitthli a tlak i Bawipa kei cu santlai lo bik ka si na rian thiang ṭuanmi hna lakah hme bikmi ka si Paul nih a ti bantuk hin mu Bawipa kei cu na rian thiang a ṭuanmi hna lakah hme bik ka si timi nak zawn te kha ka rak i cawn ve chaw. Bawipa kei cu na rian thiang a ṭuanmi hna lakah hme bik ka si. Na rian thiang ṭuantu hmanh kai tlak lo Bawipa kei cu zero ka si. Tuzan caan ah Bawipa nangmah nih na ka dirpi lo nak a hman lo si ahcun ka aw le ka zai hi nangmah nih chiti na thuh lo ahcun tuzan caan ah kei cu a mualpho ding ka si thangchia ding ka si Bawipa zaangfahnak tein rak ka dirpi ko ka ti caan ah khin Bawipa nih hin khuaruah a har in ka nunnak hin a ka hman tawn i hla ka sak mi mi nih mi nih hin thazaang an lak tawn le keimah nunnak hmangin ah hi hla cu kai ziak tukmi a si ko Bawipa nih thluachuah a pek pengmi hla si ti i Bawipa hmai i ka daithlan tawn ah khin Bawipa nih hla ka sakmi khi thluachuahnak a pe tawn lo. Tuzan caan ah kan nunnak hmang thazaang pek kan duh hna. Zei thil kan tuah hmanh ah Bawipa na hmaika ah zero ka si. Zero ka si ti i Bawipa hmai i surrender nak kan neih ahcun Bawipa nih khuaruahhar a kan hman khawh ko. Fapa tlau pa nih zeitindah ti donghnak ah ka tho lai i ka pa na hmai le Pathian hmai ah ka sual cang. Na fa ti awkah ka tlak ti lo tiah a ti. Fapa tlau pa nih zeidah a thawh tak? A pa inn le lo a chuah tak i vawlei nuamhnak sualnak phunkip a hmanmi vialte kha a thawh tak a kal tak i a pa sinah a kir. Ka pa na hmaika le Pathian hmai ah ka sual cang. Na fa ti awk hmanh kaa tlak ti lo ti a pa sinah a kir tikah a pa nih lunglawm tein a cohlan i lunglawmhnak puan a eihkaden a pek bantukin tuzan caan ah hin Bawipa na hmaika ah kai tlak lo zeihmanh ka si lo a tlamtling lo bikmi ka si a chambau bikmi ka si ti i Bawipa hmai ah i tang ṭhumhnak kan neih ahcun fapa tlau pa bantukin Bawipa nih a kan pom hlawm lai i khuaruahhar in kan miphun le kan ram caah Bawipa nih thluachuahnak a kan pek piak ko lai. Cucaah cun ka dawtmi hna kan duh tukmi taksa in kan thlah sian lomi kha tuzan caan ah thlah hna usih law kan miphun le kan ram caah mitthli he thlacam hna usih law tangdor tein kan nun caan hmang hna usih law kan hawinu kan hawipa caah kan chim tawnmi bia ṭhalo vialte lungfahnak bia vialte kha chim ti loin kha vialte zong kha thawh tak in Bawipa nih a kan hman khawhnak ding caah tangdor tein um hna usih law kan miphun le kan ram caah Bawipa nih thluachuahnak an pek lai i kan miphun le kan ram ah nangmah le keimah hmang in kan ram a damter lai i Bawipa nih thluachuahnak innka kan on piak lai i thluachuahnak thlarau ah taksa kan hmu ko lai ti hi tuzan caan ah sawm kan duhmi hna si. A caan tawite kan chim khawhmi mah vial siseh law kan chim khawhmi a ṭhami cun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hallelujah. Ka Pa kan bochan tuk ee. Bawipa kan dawt tuk ee ka Pa. Hallelujah. Ka bawm law. Amen. Bawipa na fa hi. chanbau ka si. Thlarau ro na ka pekmi muihnak vawlei ah ka ceuter kho lo. Cucaah mitthli he ka ṭap tawn e. Ka bawm law ka kaltak hrim hlah. Ka sining hlun le ka tuanbia nih minu na phen tawn. Cucaah ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Ka chim lo ding bia ka chim sual tawn i mi thinlung ka fahter e. Ka ṭuan lo ding rian ka ṭuan ṭheo tawn i tlik zuamnak hmun ah ka sung tawn e. Ka bawm law ka kaltak hrim hlah. Ka sining hlun le ka tuanbia nih minu na phen tawn. Cucaah ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Amen. Taksa ram thil le thlarau ram thil cu ka chungah ral an cang e. Cross thihnak hriam ṭha hman ka thiam tawn lo. Cucaah chunglei ral ka sung tawn e. Ka bawm law ka kaltak hrim hlah. Ka sining hlun le ka tuanbia nih minu na phen tawn. Cucaah ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Bawipa na fa hi ka thinlung dihlak ka ruahnak ka chek dih hmanh na tette si aw ka tlak hrim lo e. Na ram chia chuahte tu ka si e. Ka bawm law ka kaltak hrim hlah. Ka sining hlun le ka tuanbia nih minu na phen tawn. Cucaah ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Na sunparnak ka langhter kho lo. Amen. Bawipa nih sunparnak co dih seh.